Ka lawmnu, bangci dia ka zi le dia ka nau Thang Suan Mung tawh ko tengin Topa Jesu minin na khut hong len uh ei. Amen. Thugenna hun om nawn kei le zong tua i zatsa teng kicing khin mahmah in ka ngaihsun a, nuam ka sa a, Delhi ah hong, kei zong hong pem suk ding ka hiam a, hong luang suk ding ka ci bang ngaihsun pia ding ei. No Kawl lamte pau le a zah mahmah ing ei. A zah e. In praise and worship bek siam nai ta maw ka cih leh, a choir dong hong siam mahmah leuleu. A bang cia, ete siam lo nei kei ve uh e. Lamdang hong sa in, nuam sa in, a cikim maw, na khempeuh a hih thei hi mawk uh cin. No lakah kihel pen, a kihel kha vanglakte zong sang ding hi. Tua man, a Pu Thang Boi uh zong hong zong sang ta hi. Ka et ciangin ah nuam sa mahmah mah zong. Tu hi dia det lo in na tang ta hi. Tang ta hi man. Tu lai tang ta. A kiteisa kai ciang a. In kei bang zong om maimai thei lo, om mawkmawk thei lo maw. In tua ciang hih sung kong lut ciangin ah, ka ngaihsutna zah sawm val in ah, hih san pen bangci dia Lusei ten cangkang ci-in maw, ei pau in bang hi ding ahi a, khangto, a khangto bek zong hi lo in, khangto dan zong a lim a lai om sa hi e. Nuam sa ngiat in. Tua ciang hi na in, na bang hong en in kei ve. Bang a ci ta maw, i music ging khawng ka ngaihsut ciang, kai tel le, hih pen sound proof hi ding ei ve cih ka ngaihsun a, hi cih i siapa tung pan in zong na ngaih in, na za in. Tua pen den a hong gen pak maw. I gam, India gam zong a khuasik pan, a khuasik kipan ahi ve. No Kawl lamte bel khuasik lo in a ling pah. Ko a Kawl bel khuasik a hong kipan ahi ve. Paracetamol i cihte pawl nat dawn khawng tawh hoih thei lai le bel a lungdam huai. In no Kawl a bel khauh pai pian ahi ciah Kawl lamte maw tun. Tua ahi cih bangin ah, nainganzi tawh kisai khawngin ah, Delhi bang zong nidang bang lo zaw deuh kha ding, no? Tua ahih man siapa hong gen pen, zatote an tampi nek na ut le tawm cikcik in ne na cih banga, hih sana nuam sa taka suakta taka i kikhop zel nop le kidawm taka i gamtat uh kul. Tua sana i biakinn mai-a Bethel AG cih bang zong nidang ciang i lakkhiat a kul le zong lakkhiat ding en thei le li ve maw. Tua ahih manin ah kidawm taka gul banga pil ding, vakhu banga lungnem ding maw. Tua pen India te zong i maban i kha ding ahi. Cih tuni-in ah ken zong siapa gen hong tui ni, hong behlap hi ni ngei, a tui hong behlap hi ni ngei. Tua ciangin ah i sang kong tun uh leh ka lawmnu zong tha ngah hi inteh. Hun angkhak nuam pak hi in maw. Ken ka gen man kei le zong poi lo. Aman a gen nopte hong gen phot hen la, tua zawh ciang hun om lai bangbang ken hong zang lai ni. A kiging het lo ka hi a, kei pau lak hong lam ka pau deuh de hi aw, thei siam ding te maw. Ka kigin lo hin ahi hangin ah, siapa hong din le ka lungtang hong suak Topa hoihna maw. In Thessalonica thawn khat bung 5 cang 16, 17, 18 ah thil bangkim ah, Paite Lai Siangtho ah thil bangkim ah kipahthu gen un cih Lai Siangtho ka lungsim ah hong lang ahih manin ah tua thil bangkim ah kipahthu gen ding ahih dan tuni in ah tawmcik kei lungtang hong suak bangbang tawm teci hong pang zaw ning in, in Topa hoih a, thil bangkim ah kipahthu gen ding. Tuni in zingsang i tho thei khawng bang lungdam huai. Ahih kei a leh Topa in ah zing le nitak an hon i nek ding hon piakte khawng a lungdam huai dan. Ahih kei leh zingsang i tho a, a hun ngeina i thawh khawng en, ahi ding dan a kingaihsun, granted dan a kingaihsun. Ahi a khanglo kei mawk le hang kipaisuak ding ahih dan khawng maw, zingsang a hun a i khanglo theih khawng bang Topa kiangah lungdam thu gen ding ahih dan khawng bang a thakthakin a phawk thakin a om a. In ka mangngilh theih loh khat ka neu lai in ah ka nu in ah i zato in ah damlo khat hong veh, i nute nung i zuihzuih lai hi ven. Tua va zui in tua ah a ki-at nu, a ki-at, appendix sia gallbladder hiam hi ven. Tua a ki-at nu pen in ah a gen ka mangngilh theih loh. Sawtpi hi ta hi, 80 le cih kum vel hi ta. Hin ki-at khin in a sung la puak daireng thei lo, no, veisang thei lo, veisang thei lo in tua veisang thei lo pen, vei ka hong sang theih ciangin a manphat dan, veisang thei khawng thupit dan ka phawkkhia ci. Tua a gen lai ken bangmah a phawk lo kineu lai ciang a maw. Hin tua tu khawng kha nung khawng ka ngaihsutsut kik ciangin ah veisang thei khawng, sun hoih taka i thak theih biahbiah khawng, i thak sungah le Topa nuam lua ka kipak, Topa hoih hi ci hi ahi ci phawkkhia hi ve. Huai zia ka huai mangngilh thei lo ing a. A sangin ken zong ka mangngilh lo ciah zun suak ka suak i va toilet a lut i va thak hi ahi a nop dan maw. Tua hun ciang khawng mah ken le Topa ka kipak ka lungdam ka ci thei a maw. Huai cia khatvei mah NEIGRIHMS Shillong a, NEIGRIHMS zato hi taka AIIMS te bangbang Central Hospital Shillong a om hi ven. Tua a kha ka cousin ka pu tanunu thyroid operation din hong om a. Tua a i ka va hawh kawm in ah i an pe di ci-in ah tiffin carrier tawi kei ve. Tua scooty a pai ka hi a, scooty a pai ka pumkhiak lian le ka lungsim ah hiai tiffin carrier a kipat a lungdam thugen di hong suak maw. A ziak bel tua tiffin carrier pen kha mi hon piak ahi a. Pasian huhna tawh ko innkuan a ding a hih tiffin carrier pen zang kha nai lo. Ci mai ni, mi inn vengte khat le nih bel hon khelkhel un. Ahi a ko innkuan a ding a kizang kha lo. A tangpi a tiffin carrier i zat ciang a bel hospital khawng hi deuh ei ve maw i zatna kha. Tua hin, tua ka pai, ka gari parking na kipat in ah hospital tan ka pai kawm in ah Topa kiang lungdam thu ka gen a. Topa ka kipak. Hiai tiffin carrier ziak in ah ko innkuan a ding a hiai zang kha nai lo. Midangte a ding a manpha tak a hon zangsak. Ahi a ko innkuan a ding a hiai tiffin carrier zang kha nai lo a ka om pen Topa ka kipak lua, ka lungdam lua ci kei ve. Ka pai kawm a ka mittui, lungdam thu ka gen kawm a ka mittui hong pawt in, cin hospital ka lut tan in ah tua dan in Topa ka phat thei a. Ka cihna ziak bel, hiai Topa in cidamna hon pia maw ko innkuan in, hospital kilut ngei nai lo, khatvei a ukuk, khatvei appendix, no, gallbladder operation a om cih lo, ko hospital lut kha nai lo, hiai tiffin carrier ko zang kha nai lo ka hih kha manpha ka sa a. Tua khawng thil neu cikcik a no zong na hinkhua a sut leu cin Topa tungah lungdam thugen ding tam lo mahmah hi dante thakin i phawk ding a. Tua siapa hong kena pat ka lungsim a hong dawk ahih ziak a tua tawm sharing teci hong pang zual ka hi, lungdam ei. A mong ngen kei in kei dia hun tawm om lai. Sia Lang Min nidang in ah CBA te sia pastor khat ahi a. Tuni tak i thupui mengmeng. Mengmeng. Tu sun in zong mengmeng. I mengmeng hong pun in cin a. Nai ni a kikhopna khat a thugen ding kei man. Kei kong hih mengmeng kei le. No bel buai kei na cin kei buai ding. Tua man in a hih mengmeng ni na tai kawm khial in a hih. Hong gen kul in cin ka gen nop lah. Hong phul maw. Bang lawh ding. Nai nih lam pen hiat mai a hi sana om den mai dede ma. Ci hong ngaihsun pial ing ina, tuna, Sia Piang in ka Lai Siangtho deihna hong simsak hen la, tua zawh ciang ina, kei hong kipan ning ei. Mate a lian 14, a neu 13 panin ah, Lai Siangtho pute na lem ngeingai mate. Na kingin hong sim ning ei, no na en suk vo. Jesu in a zak ciangin gunkuang tungah tuangin gamtaina munah amah bek a pai hi. Mihonte in a theih uh ciangin khuapi khuaneu panin paikhia uh a leilamah a delh uh hi. Jesu paikhia a mihonpi a muh ciangin hehpih huai sa a, cinate khempeuh a damsak hi. Nitak ciangin a nungzuite in Topa kiangah va pai uh a, hih laitak in gampalak ahi hi. Ni lah a tum zo hi. Hih mihonte khua sungah an lei dingin paisak ta in, a va ci uh hi. Jesu in, ka paisak nuam kei hi. Amau nek ding an note in na pia ding uh hi, a ci hi. A nungzuite in, khomun pum nga le ngasa tawn nih lo ngal a dang nek ding bangmah ka nei kei uh hi, a ci uh hi. Jesu in tua khomun pum nga le ngasa tawn nih ngasa hong paipih un, a ci hi. Tua ciangin mihonte lopa tungah tusak un, a cih khit ciangin Jesu in khomun nga le ngasa tawn nih la, vantung lam ento in hehpihna a phat khit ciangin khomun le ngasa balnenin a nungzuite a pia hi. A nungzuite in zong mihonte a lui uh hi. Mi khempeuhte in an a nek uh a, a kham khit uh ciangin khamval a neng a themte tawm uh a, seng 12 kim a ngah uh hi. An ne mi in numei le naupang sim loh pasal 5000 bang pha hi. Lungdam ei, Pasian in a thu i simkhiat tu zingsang a kikhawm eite adingin a thakin a thupha hong behlapsak ta hen. Amen. Nectar tawh kisai tomcik hong gen ningin, 2002 February kha kipan hi in, tun bangzah hi ta. Kei ka pianna Murlen hi in, Manipur ah khangkhia in, kum 1971 July kha in ah Pasian nasepna ka na lut a, 71 a piang bangzah hiam diam cih ka thei kei a. Kei zong naupang mahmah lai ka hi tun. 71 a Pasian nasepna lut, ko pawlpi Lamka EBC, Evangelical Baptist Convention ah kum 15 ka sep khit ciangin ah Indian Evangelical Mission kici IEM ah kum 15 Kalate lakah, Kalate tawh na ka na sem khawm a, tua ciangin ah Karbi Anglong ah EBC te mission field ah kum 2 hong ka na om a, tua zawh ciangin tua ka sepna kum 2002 February kha in ah Nectar, North East Center for Training and Research kici in ah, tua pen in a tup bang hiam cih leh a min pen ah mission om lo, church zong om lo, ahi hang ka sep uh pen za ah za mission ahi ve. A cih ciangin ah kul banga pilna maw, kul banga lungnemna, nunnemna tawh a kisem ahi a, tu ciangciang ah Pasian in hong huh in ah training ko, tu laitak a ka paipih uh cross cultural missionary training kici in, tua pen i pau i ham kibatpih lote kiangah missionary a kuante dinga training ahi a. Hia tangvalpa Paul Mung bang zong hong kihel leh a kuan kik sawm leh kisik khol lo dingin ah ka um ahi. Tua ciangin ah TESOL, Teaching English to Speakers of Other Languages kici khat a om leuleu a, tua pen kha nih ahi a. Tua zong missionary a paikhia nuamte a dinga English sia sinna ahi ve tua. English pau sinna hi lo, Mangpau a sin dingte training na maw. Tua khat zong ka nei uh a, tua pen September kha ciang kipan in ah, i cross cultural training pen May kha ciang kipan ding. Tua ciangin ah, tua Nectar mah tawh ka seppih uh pen The Word for the World Bible Translators kici in ah, tuate tawh zong ka sem khawm uh a, tomcik cik nong gen ning. Cross cultural le casual training tu ciangciang ah nungak le tangval India an India malsuah kici North East India panin ah mi nungak le tangval 700 hong in zo ta uh ahi ve. Tua 700 a zote lakah India gamah a tamzaw kizangin ah Pasian nasemin pawlpi tuamtuam khawng zong kizangin SIM, Serving in Mission International te tawh mi 60 khawng in sem uh a, tu laitakin ah WEC kici, Worldwide Evangelization for Christ kici te tawh mi 60 khawng mah in sem uh hi. Tuate Asia continent sungah gam 12, Indonesia khawng ah zong Garo kici eimah a bang, singtang mite mah maw, Zomi tawh kibang mah. Garo te khawng, Naga te khawng om ahi ve tun Indonesia, Nectar pana training a zote maw. Tua ciang Azerbaijan na zang hi a, Kyrgyzstan cih khawng ah, Central Asia khawng ah zong Nectar pana a zo tampi om in ah, tua ciangin ah Thailand khawng, Myanmar ah zong Lamka nungak khat Rangoon ah Kawlte kiangah Pasian thu gen dingah om khat om. Tua bangin a visa a renew ding ciangah a degree dangte zang thei loin, TESOL khat in ko kiangah hong training na certificate pen tawh, Kawlgam ah a om theih nading va ngen thei hi ve. Tua bangin ah, na neu cikcik ahi hangin ah a phatuam in ah na om thei in ah, ka training piakte uh a mawkna hi khol lo. Tua ciangin ah tua cross cultural training ah Hindute lakah Pasian thu bangci gen ding, Muslimte lakah Pasian thu bangci gen ding, Buddhistte kiangah bang Pasian thu bangci gen ding cih khawng kisinsak in, pau dang bangci sin ding cih khawng maw. Tuamtuam kei manin ah Paul Mung bang zong, a sawm lai leh hong kihel thei le bel kisik khol ding in ah um kei. Tua ciangin ah tua bek hi loin, gam tua ka, ko kiang pana a zo khete tu-in ah Laos khawng, Vietnam khawng, Thailand khawng, Bhutan khawng ah sem uh hi. Ko bel a sawlkhia hi nawn lo, ko training pia in a sawlkhia ding organization dangte tawh ko kizom maw. Tua mah bangin ah tu-in ah Africa gam, mivomte gam ah zong gam guk ah Kenya kici khawng, Ghana kici khawng, Zambia kici khawng zak uh leh tuate gam ah missionaries a sem om in ah, tu laitakin ah Sudan ah, South Sudan ah ei mi Lamka CBA pawlpi mi Kham Bawi kici om in, tu laitakin ah tua san ah kha khat lawhna tungin Pakuk lampi zong om lo, khua keu ahih manin ah mawtaw tawh ka zong tawm uh a, nai khat nai nih sung ta in thu ka gen uh ciang mi 100 bang hong piang khat ciang in, khatvei thu ah mi 80 khawng in tuiphumna tang uh maw. Tu a tung, tu laitak a thutung ahi ve tua pen. Nectar a pan a sinkhia a zosa, ei mi mahmah, Tedim kampau setset ahi ve mah. Tua hi in Sudan khawng gam guk ah nasepna om in ah, tua ciangin ah, South America ah Bolivia kici ah Mizote nupa innkuan khat zong om uh in ah, tua bangin gam tuamtuam ah Nectar pan a zokhiate maw, na sem uh. Tua hi in, tua Sia Pang gen bangin ah thungetna tawh Nectar nasepna hong huh leuteh lungcih lunggulh ing. Tua banah sum le pai bangah hong kihel zo ding na om uh leh, thakhatin 500, 1000, poi mahmah lo, tawm lua om lo, kua bel a tam lua zong om lo. Teng 10 bang pia le teng tam lua hi zahzah ci lo ding ko. 500 hong pia leute zong tawm lua hi zah bek ci lo ding. Nong piak zahzah uh, nong piak bangbang uh lungdam takah ka kisang hi. Tuate in ah tua bangah missionary a kuan kha dingte training piakna kizang hi ve. Maw, in tua ka gen nop khat hi leuleu. Thungetna le sum le pai. Tua ciang a pawlpi bangin zong kha khat in ah 2000, 3000 pia ni a na cih uh leh zong kingah zel ei. Senpi zel ding hi. Tua ZCF Delhi ah ka hoh, ka pai teitei nopna zong amau kum 15 bang pai ta. Khat sim a tu laitak a India sum 1500 tawh nektar hong huh den ahih manin Delhi hong tung si ing a, amau mu lo a ka pai kei ding pen na hihkhial ding bang a kingaihsun ka hih manin ah tuni tan a tang kei ve aw. Tua hi kei leh kei kong hawh nasak tak pen zan lam a lawmte ka kitensakte kum 25 pha ta in tua pawi ah nang dam lai na hih ciangin ah, hong kihel le teh uh tung ci a, ka lamsap ding hong piasak man hong tung zo kei ve aw. No bel hat mahmah uh cei, Kawl pan hi khawng, Kawl lam pan hi khawng na tung maw. Ko a India om sate zong tung zo lo kei ve aw. Haksa peuhmah hi. In tua mah mi lamsap hong piasak ding hong ciang ah, kei bang hong tung zo ve ka hi a. Tua ahih manin tuni hun no khawng tawh hi ciang hun nuam tak kizang thei pen nuam sa in ah hampha ka kisa a. Tua ciangin ah hih a kong din theih nadingin ah, a leikha pen hih a Pu Thang Boih ahi a. Tua banah a kongkhak taktak hong hon pen siapa Sia Thangpi ahi a. Aman Shillong ah hong om sung uh ken U Kai Hau te in ah Kawl lamte sia khat om cih bel thei kei ve. Ahi a, maitang ah kimu kha lo maw. In amau zong, hih a AG lam tawh kinai pian revival kici ve ka U Kai Hau te innkuan maw. A Vaiphei dangte tawh zong kituak thei lo pian khat. Siate hong om leh hong kituak bilbel in ah. A nak suk a nak to kituak pian in. Tun a nupa hong sihsan hi ei. In a tate uh bel hi a om maw. Inn le lo hi a, Delhi ah nei uh in a tanu khat university a sem khat om in, a dangte zong a om zong om kha in ci. Aman hong na thei cian mahmah khat a na hi a, ken Shillong ah om lai un ah, amah hong theih bangin ah na thei kha lo ka hi a, ahi hangin ah ama thusiamna tawh tuni ama din nading pulpit hong awn ahih manin ah siapa tungah, Jesu ten ba de. A man le man lo bel thu tuam hi na ka gen bel thei uh te maw. Tua bangin ko innkuan sia, tuni-in ah ka lawm no ding a, Ni Ngaih Cin ahi a, Pasian in tapa khat le tanu khat hong pia, ka tanu tuni ah Delhi ah South Extension ah MA a sin laitak hi. In tutung in ah ka tanu tawh zong ka kimu thei uh a, tua in ah hampha nai sawnsawn in ka ngaihsun hi. Ya, Pu Thang Boih te na om in, ka lungdam hi. Inntek tuam mahmah hi, angtang tuam mahmah hi, ci zong gen nuam hi. Awle, Meng Meng, gulei, Meng Meng. Dena i Lai Siangtho simna, Topa Jesu in a nungzuite kiangah, "No nek ding pia un," ci ve maw? Tua thu hong pansan, tua thu, thubul phuan ni na, tomcik holim le hang ka ci a. Topa Jesu leitung ah hong pai lai-in ah, leitungah na lamdang tampi sem in ah, misi nangawn thosak in, cinate damsak in a om laitakin ah, na lamdang tui zong lenggahzu suaksak maw? A na lamdang septe laka khat pen tua, khomun pum nga le ngasa tawm hi. Mipi 5000 val nek dinga bawl pen a lamdang mahmah hi ve. Numei le pasal sim lo in ah, pasal bek zong 5000 val ci ve maw? Ahi a, tunin hiah kikhawm teng numei le naupangte sim kei leng pasal bangzah pha ding? Tuni a kikhawm pen 300 bang hi lehang, numei le naupang lo teng pasal bek sim lehang, 50 zong pha lo ding veve maw. Topa Jesu in mipi 5000 val a vakna pen mi a tam ding dan maw. Numeite hampha mahmah nei ve maw. Praise and worship khawng ahi a, pasalte mai no na ut ut na khut tung ve na cih ciau kizui mai. Topa Jesu hun lai a tua bang hi zenzen lo. Numeite pen mihing a zong a muh lo ve. Mihing le ganhing kal ah a muh hi. Naupangte pen kum 15 nuai lamte zong bangmah muh lo ve. Tua ahih manin ah numei le naupang sim lo in ah mi 5000 vak kici sese ve. Ahi a tu lai bel kisim le naupangte zong kisim ta ding. Numeite zong suakta mahmah ta nei ve maw. Mi taktak hi ta na hi uh. Mun koi sansan hiam khawng a numeite thuneihna, pasalte zong kipai hanhan hi na hi uh. Tua hi in, ka gen nop tak pen Topa Jesu le nungzuite, Topa Jesu a paina peuhpeuh ah mipite in zui uh, tam lua mahmah uh, numei naupang in zui uh, a thugen ngaikhia uh, a mit uh tawh, bil uh tawh, kam uh tawh ngai hi dingin, nitum khuazing lam zong phawk lo uh maw. Gamdai, gamkeu, bangci ding a, nek ding dawn ding om lohna munah Jesu le mipi 10000 tampi kimu khawm, om khawm in ah Jesu in tuate kiangah thu gen hi. A thugen nuamsa lua uh ahih manin ah a nitum a khuamial zong phawk nawn lo uh, a gilkial a dangtak uh zong phawk lo. Ahi hangin ah a nungzuite, Jesu nungzuite, "Eh, hai. Mi uh a ni a tum hi ta hi ve le, khuamial ta. Hi san a lah, sumbuk lah om lo. Moh lei nading zong om lo. Niang lei nading zong om lo. Tui zong, tui nangawn i lei nading om lo. I lak nading om lo. I Topa a thugen hong tawp leh mipite a gil uh kial ding, a dang uh tak ding, bah ding uh. Gilkial dangtak a si khawng om leh i min sia lo ding ahih ciangin ah, ci-in ah, Topa Jesu min siat ding awlmawh uh ahih manin, lauthawm uh ahih manin ah, Topa Jesu kiangah nungzuite, "Topa, tawpsak ta mai ve. Ciahsak lecin, a ciahna uh a si uh hang ei min sia nawn lo ding." Ahih ciangin ah, "Ciahsak mai in," a ci uh. Topa Jesu, "Ei, ciah mawkmawk lo ve. No nek ding pia un," ci. Tua hiam te pau le, i gen ma ngaihhuai si e maw? Va gen sese kei leng hoih ding a ci mah a ci deuh. Amau a pilvang kisa a, Topa paisak lecin ei suakta ding hi a ci in maw? A Topa Jesu ngaihsutna tua bang nei lo. Zinzin paisak lo e, no nek ding pia un ci mawk kha sai. Bang lo ta ding. Huai huai ve. Cia. Ai le nek ding bangci zon ding ci nong zon hong maimai uh ciang a pasal naupang khat in i theih sai ven maw. Tang ho nga i ci diam ah, an khomun nga le ngasa nih a pua naupang khat va mai kha. Nong pe thei diam ah, nong pe diam ah ci le. Tua pasal naupang pa nong lamdang sa nge, thumang sa nge. Pe bang maw. Hei, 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 ka nun, ka sun a diam piak. Ci het lo. Lasak maw. Tua ciang nungzuite zong, Topa kiangah, Topa bang a na nei uh a cih leh, hiah khomun nga le ngasa nih om hi. Hiah pai uh, hong pia un ci. Jesu kiangah piak uh ciang Jesu in bang ci. Van lamah, van lam nga to in a to. A Pa kiangah lungdam thu gen in, tua ciang bal kham in a hawmsak ciangin ah bei ngei lo. Lamdang na sa uh hia? Khomun nga le ngasa nih bek mi 5000 val ne ding a hawm uh ciang a bei ngei lo. Ciam ciat uh kici lo hi ve. Ne uh in a vah ciat ci ve. A lamdang mahmah. Topa Jesu nasepna khat aw. Ne ne uh. A vek uh a, a tankim ciat nading uh a 50 nga in a hong tusak un ci lai ve maw? A hawm khel loh nading uh a. A nungzuite zong in lamdang sak mahmah in ka om a, nungzuite lamdang sakna bel a kigen kei a. Khomun nga le ngasa nih bek nungzui 12te la zel, hawm zel, la zel, hawm zel. Lamdang sa ding. Na ciam maw, na ciam maw, hi lo ne maw, na kham dong maw, hi lo ne. Kei bang bel khomun nga le ngasa nih pen kham het lo ding kai ve. Ai mah, Topa Jesu in mipi 5000 val vang na hi. Tua ciang bang ci tua, la khat na thei ve, tua bek hi lo, a dang zong om la, ci bang thei ve. Tua bek hi lo hi ve, a kham bek uh hi lo. Bang, a kham val uh hi ciang hong khop uh leh, seng 12,000. A seng uh pen ciacia hi ta le zong maw. Hi ciacia, neu cikcik hi ta le zong. Khomun nga le ngasa nih, mipi 5000 val in a nek, a kham khit uh ciangah, a val dingah bel tam hi mi mai ve. I seng ngeina, Zomite seng ngeina khawng hi le bel tam peuhmah ding hi. A bang a bang hi ta le, i gen nop pen, Pasian a dingah i piakkhiatte tawmcik pen Pasian in khangsak thei hi. Amen. A khangsak bek hi lo, valsak thei hi. Amen. Tu laitak a i omna leitung, Kawlgam hi na, India gam hi ta leh, Topa Jesu le a nungzuite gamdai a nek ding dawn ding om lohna mun a, sumbuk om lohna mun a, gamdai gamkeu mun tawh kibang hi. Khalam thu ah en leng India gam pen Khristiante za ah thum zong kipha zo lo hi. Za ah thum pha zo cih pen tawm mahmah hi. Delhi khuapi ah za ah khat zong pha zo lo hi. Tua bang lakah khalam mit in a en lehang, khalam thu in en lehang, India gam pumpi ta leh, Kawlgam hi ta leh, Delhi khuapi hi ta leh, a dang gam a keu mahmah, mei hong pai leh a kang ziahziah ding hi mai hi ve. Tua bang gamkeu gamdai ah khalam dangtakna, khalam gamkeuna om hi hang. Tua banah Jesu le nungzuite nitak lamah nitum kuan bangmah hih theih nadingah om nawn lo. Sum nei hi leh zong a lei nading om lo. A lei nading om hi leh zong a huan nading hun om nawn lo maw. Zekai ta. I hun pen zekai mahmah ta. Bangtan no pawl zong gam thumna bangzah tung man ding kigen ngam nawn lo hi ve. Leitung hong bei leh bang hong bei baih se cih hi nawn lo hi ve. Nidang in ah i pi i pu i pate Topa Jesu hong pai baih ding cih na gen uh in ah, a kheltatte, ka neu lai na zong pai baih ding cihte tu tan in ah hong pai kei khawng ci uh maw, ciamnuih khawng na ci uh hi ve. Tua hun lai sang nai zaw mahmah ta hi ve tuni in ah Topa Jesu hong pai nading maw. Hun nunung ah i om ta hi a, ni a tum ding hi petmah ta hi. Nek ding la om lo, dawn ding la om lo gamah om hi hang. Ahih leh tua bang i hih lai in ah, en America te hiam, England lamte hiam, ahih kei leh Japan te, Korea te khawng, Kawlgam le India gam a khalam dangtakte a vak ding in ah amau la ben ding maw. Topa, America te hong sawl in la, Korea te, Japan te hong sawl un ci lehang, Topa, ei, no pia un hong ci ding in ngaihsun hi. Kawlgam a Buddha bada bia tampite, Pasian thu a za lote, ei hilh ding, ei piak ding in ah Pasian in tavuan hong pia hi. India gam a mihing than banga tam, than za tamte zong ei Khristian tawmcikte kiangah no a nek ding uh pia un hong ci. Sanggamte, tuni in ah i neih loh Pasian in thei hi. I tawm zong Pasian in thei hi. I hih theih loh tampi i neihte zong thei hi. Ahi hangin ah Pasian in India gam a Pasian thu za nai lote, Kawlgam a Pasian thu za nai lote, no Khristian ka nungzui kicite a nek ding uh pia un, khalam an na pia un, lungdamna thu na tangko un hong ci hi. Bangci tangko ding? No bang a tamzawte in hih khawngah Kalapau khawng haksa phot ding ahih ciang thungetna a tangko thei hi ve. Thu ngen un. Thu ngen ding. Na inn vengte, na inn luah na neite uh a dingin ah thu ngen. Ahih kei leh na inn veng, na inn pamte uh thu ngen. Nisim a nek zonna, sum thalawhna, na kuannate dingin ah thu ngen. Thungetna tawh an i vak kul hi. I neih zahzah tawh phaltakin pasal naupangpan a sun an ding khomun nga le ngasa nih phaltaka a piak mah bangin en zong i neih zahzah phaltakin pia ni, it kei ni. Peng nga hi thei, za hi thei, tul hi thei. A sum tam le tawm Pasian in en lo hi. Na neih zah le na piakkhiatna Topa in en hi. Amen. Phaltaka na piak le Topa in palkham dinga, thupha pia dinga, mi tampite a dingin ah nuntak tawntungna a ngah nading uh nek ding dawn ding suaksak thei. Sanggamte uh, tuni-in ah ei hi sanah galtai leltak ci-in ah kineusak kei ni. Galtai leltak ci-in ah ei sep kul kei ci kei ni. Na omna peuhpeuh ah sanggamte, thungetna tawh i kim i kianga khalam dangtak kilkialte vak sawm ni. Amen. Sum le pai i neih zahzah tawh phaltakin ah Topa dingin ah kipia ni. Tua hileh sum, Topa Jesu zong a nungzuite in zong amau a hi lo pi, pasal naupang a khat ahi ve, a va lak uh maw. Tua mah bangin ah nang neihsa zong om khol lo kha ding. Ahi zongin ah thu ngen lehang kua hiam khat i thungetna tungtawn a tua i kim i kiang a kilkial dangtakte a ding a pia ding hong om kha ding hi ve aw. Pasian nasep theihna pen a bei thei lo, tawp a nei lo ahih manin ah tuni-in i biak Pasian muang ni. I la i biakinn hong lut in, "I will build my church," kici kha a om ahi khong ah, Pasian in biakinn ka pawlpi, ka saptuam ka lamto ding ci-in, "I will build my church," a cih ciang, hih bang biakinn ka lam ding ci lo ei ve. Hih bang, hihte maw, soundproof biakinn ka lam ding ci lo ei ve. A kham a mangthang khate ka zong ding cihna hi ve tua. Tua ahih manin ah en zong hih bang biakinn lam sawm lo dingin a mangthang khate Topa biakinn, Topa saptuam lam i sawm ding hi. Amen. Nang le kei hih pen i kimuhkhop nading inn hi in ah, Pasian inn taktak pen nang le kei hi zaw. A piangthakte lungsim ah Pasian hong teng khin hi. Pasian tenna inn siangtho hi hang. Tua ahih manin ah i pumpi zong i kep siangtho ding. Tua hileh Topa in ei tungtawn a na sem thei ding ahih manin ah, tuzing, tusun hunin sanggamte aw, hun sawtpi nei lehang zong i gen ding bei kenteh, tomcik nei lehang zong i gen ding, a hun bang zelin ah Pasian in hong pia in ah, tuni a kong gen nop tak pen i hun nunung a om hi hang. Nek ding tak ding tasam, a taktak ah zong a kitasam, khalam ah zong a kitasam gilkial dangtakte kiangah om hi hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu in tuate kiangah, Kawlgam a te kiangah, India gam a te kiangah nek ding pia un hong ci, thungetna tawh nek ding pia in. I sum i paite tawh Topa in nek ding pia ni. Tua hileh vangam i tun ciang i na lawh pek ding hi. Pasian in a thu i gen theih i tan ciat ah thupha hong piaksak ta hen. Amen.